sektörel bülten izleyicileri, sevgili Kulu halkı, editörünüz, araştırmacı, yazar ve sunucunuz ben Emel Benli, Aktürk Doğalgaz Isı Sistemlerinin 2. şubesinin açılışına hoş geldiniz diyorum, sefalar getirdiniz. Hanımları ve çocukları düşünerek çok kısa kesmek istiyorum. Şirket müdürümüz Sayın Ömer Aktürk'ü ve değerli kardeşlerini Kulu'ya yaptıkları bu yatırımdan dolayı, istihdamlarından dolayı kutluyorum. Sizlerden destek bekliyorlar. Onların manevi bir şekilde yanlarında olursanız onlar bu enerjiyle daha da güçleneceklerdir. Kulu halkına daha da güzel hizmet vereceklerdir. Efendim şimdi isterseniz ev sahiplerimizi buraya davet edelim. Aktürk Doğalgaz Isı Sistemleri Şirket Müdürü Sayın Ömer Aktürk'ü buraya almak istiyorum ama yüksek alkışlarınızla. Sayın Kulu Kaymakamımız, Sayın Kulu Belediye Başkanımız, Sayın İlçe Müftümüz, odalarımızın ve sivil toplum kuruluşlarının değerli yöneticileri, tüm eş, dost, akrabalarımız, sevgili Kululu hemşerilerimiz, Aktürk Doğalgaz olarak bugün Kulu şubemizin açılışına teşriflerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Isıtma ve doğalgaz sektöründe uzman olan firmamız kurumsal bir yapıyla yaklaşık 14 yıldır Ankara Rüzgarlı'da hizmet etmekte. Bugün de bu bilgi birikim, tecrübeyle yıllara sahip edindiğimiz tecrübeyi bundan sonraki süreçte Kululu hemşerilerimize aktarmak için bugün Kulu şubemizin açılışını yapıyoruz. Uzman olan firmamız kardeşlerimizle birlikte montaj ekibimiz, mühendis kadromuz, bütün bu ekiple bundan sonraki süreçte biz Kulu'dayız. Kulu'ya yaptığımız yatırımla burada Kululu hemşerilerimizin yanındayız. Doğalgaz sektörü, ısıtma ve doğalgaz sektörü sektörün öncü firmalarından, markalarından 7 markayla bugün 7 markanın bayiliğini alarak Kulu'ya şubemizi açıyoruz. Demirdöküm, Bosch, Buderus, Vaillant, ECA, Viessmann ve Baymak grubunun yaklaşık birazdan içeride de göreceksiniz. Teşhirimizde 7 markanın 25'e yakın farklı modelde kombisini göreceksiniz. Biz burada bir kolaylık sağladık. Bütün bu markaları buraya getirerek. Çünkü insanlar içeriye girdikleri zaman farklı markaları, kaliteyi, fiyatı karşılaştıracaklar ve istediği ürünü alabilecekler. Böyle bir tercih imkanı sunduk biz onlara. İnşallah bundan sonraki süreçte biz bu bilgi birikimle, tecrübemizle insanlara her noktada yardımcı olacağız. Doğalgaz önemli bir sektör. Buradan insanlara da çağrımız işi ehline versinler. Doğalgaz çoğu noktada insanların canını alacak derecede farklı vakalara yol açıyor. Buradan da ben tekrar sözlerime son verirken tekrar hepiniz ayaklarınıza sağlık. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ankara'dan, Konya'dan gelen iş ortaklarımız da var. Onların da ayaklarına sağlık. Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Efendim biz de size bu güzel yatırımınız için çok teşekkür ediyoruz. Kulu'ya hazır doğalgazda gelmişken ısı sistemleri satan bir şubenin de burada açılmış olması Kululuların yüzünü güldürecektir diyorum. Ve tabii ki Kulu Belediye Başkanımızın bu konuda görüşlerini almak istiyorum. Sayın Ahmet Yıldız'ı ben buraya davet etmek istiyorum. Değerli kaymakamım, değerli müftüm ve değerli hemşerilerim, hepinize hayırlı cumalar diyorum. Cumanız mübarek olsun inşallah. Güzel bir gündeyiz. Değerli Bakanımız Murat Bey, Teşrif ettiler, Çevre Şehircilik Bakanımız. Kulu'ya güzel vaatlerde bulundular. Bu yönüyle de bakanıma ayrıca teşekkür ediyorum. Bir latifeyle girmek istiyorum. Bir gün Hacı Bayram'ın dükkanında oturuyorum ben. Manifatura dükkanında. Bilirsiniz değil mi o köşede? Girdim ben içeriye. 2 tane Tatar hanımefendi oturuyor. Bana şöyle bir dikçe baktılar. Bir tanesi dedi ki,
Yahu oğul, Allah aşkına sen Tatar olmaya Tatarsın da ama nerelisin, kimlerdensin? Ben de dedim ki ya ben Şekerliyim ama kimlerdensin? Tabii orada tanıdığım bir tanesi de yoktu. İşte şunlardanım diyemedim. Tabii mesela anlaşıldı ama beni her gören bir Tatar zanneder. Ben de sizlerin yanınızda balığın suyun içinde olduğu gibi hissediyorum kendimi. Ve hakikaten memnuniyetimi ifade etmek için bunu anlattım. Hepinize saygılar sunuyorum. Efendim şimdi bir konuyu açıklamak istiyorum. Bugünlerde işte doğal gaz getireceğiz falan. Ya Allah aşkına Kulu'ya doğal gaz geldi. Kim getirecek Kulu'ya doğal gaz? Getirdik biz. 40 kilometre ileriden, 45 kilometre ileriden ta Kayseri hattından getirdik. Ve BOTAŞ buraya 25 trilyonluk yatırım yaptı. Sonra Konya'daki Enerya'da geldi Kulu'nun içerisine bir 5 kilometrelik, bir de bir yeşil hat, bir de kırmızı hat, bir de 7 kilometrelik, 12 kilometrelik hat döşedi. Niye geliyor bu firmaları? Niye geliyor? Ben bunu anlayamıyorum. Diyor ki doğalgazı getireceğim. Ya geldi Kulu'ya doğalgaz. Ama bir şey noksan kaldı. Belki şunu yapabilirdik. Kulu Belediyesi ile kaymakamlığımıza numune olarak yakar göstertirdik. Bunu biz Enerya'dan istedik ama işte Aykom'e falan girdi devreye. Kazdırırız, kazdırmayız falan. Biraz da biz olsun, oluruna olsun, akarına olsun dedik ve o hale bıraktık. Onun için ben burada Kulu'ya doğalgazın gelmesine vesile olan hem Enerji Bakanlığımıza hem BOTAŞ yetkililerine özellikle teşekkür ediyorum. Büyük bir katkı verdi. 25 trilyonluk bir yatırım. Düşünebiliyor musunuz? Allah razı olsun. Yine Enerya'ya da teşekkür ediyorum. Geldi bu dar zamanda, ekonominin bu sıkıntısında Kulu'ya 12 kilometrelik bir hat döşedi. Ve inşallah Nisan 1 itibariyle, daha doğrusu Aykome'nin müsaadesiyle Nisan 1 itibariyle tüm bu Cami Kebir Mahallesi ve civarları doğalgaz alacak. Yani bağlanacak doğalgazlar. Bunun ben böyle bilinmesini istiyorum. Kulu'ya doğalgaz geldi ve inşallah Cami Kebir Mahallesi ya da bu 12 kilometre yakacak. Ve peyderpeyde artık Enerya'nın imkanları çerçevesinde, ekonomisi çerçevesinde yatırımına devam edecek. Bu vesileyle ben Aktürk şirketine teşekkür ediyorum. Yatırım getirdiği için Kulu'muza. Allah razı olsun. Doğalgaz bu işte. Yatırım gelir, arkasından huzur gelir, refah gelir, sürur gelir, rahatlık gelir. Bizim İsveçlilerimiz her sene bir bakarız ki Kasım'dan sonra göçmen kuşları gibi giderler. Ve Nisan'da da dönerler yani tüm Avrupalılar. Niye? Soba yakacak yok, kömür yakacak yok, taşıyacak yok vesaire. Adam gidiyor. Ama inşallah bundan sonra eğer doğalgaz evlere bağlanmaya başlanırsa bunların tekrar Avrupa'ya döneceklerini zannetmiyorum emeklilerimizin. Evet, hayırlı uğurlu olsun efendim. Kulumuzun ekonomisinde ayrıca bir katkı bu. Doğalgaz aynı zamanda sanayinin gelişmesinde de bir katkı. Ben buna destek veren herkese, başta BOTAŞ yetkililerine, Enerya, buraya şirket açan kombi acentası her neyse onlar açan arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ederim. Bir tane değil birkaç tane oldu. Daha birkaç tane de gelecek. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı cumalar diliyorum efendim. Teşekkür ediyorum başkanım. Değerli Kululular, bir ilçenin ya da bir ilin kalkınması oraya yapılan yatırımlar ve istihdamlar doğrultusunda olur. Bunun takdiri de tabii ki orada yaşayan halka kalmıştır. Burada belki onlarca kişi çalışacak, istihdamda yer alacak Kulu istihdamında Aktürk ısı sistemleri. Ben bu konuda kaymakamımız Ali Edip Buda'nın da görüşlerini almak istiyorum. Alkışlarınızla. Hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Değerli belediye başkanım, mesai arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli çocuklar, çok sevgili Kululu hemşerilerimiz. Evet, bugün mübarek Cuma günü. Önce hepinizin cuması mübarek olsun. İlçemizde bahar ama serin bir hava. Doğalgazın geldiğini bu firmalarımızın açılmasıyla artık daha halkımız anlaşılır vaziyette görmüş bulunuyor.
Tabii doğalgaz bir ilçe için, bir bölge için, bir belde için temiz yakıt, temiz enerji, ucuz ısınma. Dolayısıyla bunun teşvik edilmesi ve yaygınlaşması çok önemli. Zaten hükümetimiz de biliyorsunuz 81 vilayetimize 2018 yılı sonu itibariyle 81 vilayetimizde doğalgazı kavuşturdu. Artık ilçelerimizde yaygınlaşmaya başladı. Gerek ısınma anlamında olsun, gerekse ocak, yemek pişirme anlamında olsun hem temizliği hem ucuzluğu kullanan vatandaşlarımız tarafından bilinmekte. Tabii bu öncelikle firmalarımız sayesinde, iş tesisat firmalarımızla evlerimize bir doğalgaz kavuşacak. İnşallah kışın yakma anlamında daha kolay ısınacak vatandaşlarımız. Hem de çevremizi kirletmeden gerek havayı gerekse kömürden çıkan külün doğaya karışmasının önüne geçmesi anlamında doğalgazı çok önemsiyoruz. Biz de bu anlamda Kulu Kaymakamlığımız olarak başta tüm kamu kurumlarımızı ilk etapta hemen doğalgaza dönüştürmek için gerekli keşif, fizibilite, proje çalışmalarına başladık. Sonra da ödenek taleplerimizle birlikte inşallah dönüşümlere hız vereceğiz. Bu başta doğalgazın buraya gelmesinde emeği geçen başkanımız, BOTAŞ yetkililerimiz, Enerya şirketimize ben çok teşekkür ediyorum. Bunu inşallah kullandıkça her bir vatandaşımız Allah razı olsun diyerek sebep olanlardan bunun zaten teşekkürünü yapacaklar. Enerya şirketiyle bu seneki görüşmelerimizde tabii şu an ilçe merkezimizde başkanımız bahsetti. Doğalgaz zaten 2018 sonu itibariyle gelmişti. Biz onu bir meşale yakma töreniyle duyurusunu yapmıştık. Bu 2019 yılı itibariyle de inşallah 1 Nisan'la birlikte yaklaşık 25 kilometre şehir içi şebeke döşemesinin inşallah planlaması, programlanması yapılıp çalışmaları başlanacak. Dolayısıyla vatandaşımıza düşen burada hemen ivedi bir şekilde aboneliklerini gerçekleştirip tesisat firmalarıyla ehil, yetkili, Enerya'dan yetkisini almış firmalarla anlaşarak güvenli bir şekilde bu tesisatı dönüştürmeleri ve gazı kullanmaya başlamaları. Şu an açılış yaptığımız ben Aktürk firmasına bu yatırım ilçemize getirdiği için, doğalgaz dönüşümüne katkı sağlayacağı için ve gerek tesisat dönüşümünde çalıştıracağı personel sağlayacağı istihdam için ben teşekkür ediyorum. İş yerine hayırlı olsun diyorum. Hayırlı, bereketli, bol kazançlar, zekatını vereceği hayırlı kazançlar temenni ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Biz teşekkür ediyoruz Sayın Kaymakamım. İlçe Müftümüz Sayın İbrahim Kocaroğlu'nu efendim bir dua için buraya alalım. Arkasından da sizi üşütmeyelim. Subhan rabbiyal aliyyil a'lal vehhab. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين. Şu mübarek cuma gününde ısı sistemlerini aşmaya karar verip burada hem halkımıza hizmette hem de kendilerinin bol kazanç elde etmesinde gayret sarf eden bu kardeşlerimizin bu açılışlarını hayırlara vesile ile yapmış olacakları ve devam edecekleri ticari hayatlarında bol, bereketli, helal kazanç kendilerine nasip eyle. Bu sistemin kurulmasını ve devam ettirilmesini kendilerine nasip eyle. Hem burada çalışanlar olarak hem de burada hizmeti alan halkımız olarak bu hizmetten en iyi şekilde yararlanmalarını nasip eyle. Bu kardeşlerimizin hizmetlerini hayırlara vesile eyle. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.